Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla setelah kita berehat selama lebih kurang 10 atau 12 hari. Pada pagi ini kita mula lagi dengan kelas online. Walaupun ada sedikit masalah teknikal tadinya, maklumlah, karena kita tidak bersiaran selama lebih kurang 10 hari. Apalagi dikatakan akhir-akhir ini ada sedikit masalah gangguan Zoom. Namun demikian, berkat bantuan dari rakan-rakan, bantuan dari tim, kita dapat laksanakan walaupun agak terlambat lebih kurang 15 minit. Topik kita pada pagi ini masih lagi memperkatakan tentang azam kita menghadapi tahun baru, iaitu bahagian yang ke-6. Bahagian yang ke-6 ini, azam kita ialah tentang zakat dan sedekah. Azam-azam sebelumnya kita masih ingat. Pertama sekali, azam kita adalah tadabbur Al-Quran. Itu nomor 1. Tadabbur Al-Quran. Fahami Al-Quran. Hayati Al-Quran. Yang kedua, kita hendaklah pertingkatkan ibadat kita kepada Allah. Dan seterusnya, kita hendaklah dalami ilmu agama. Begitulah seterusnya. Sampailah yang ke-6 hari ini, kita bincang tentang infak, zakat, sedekah. Apa azam kita? Kita bacakan saja secara ringkas. Sedekah dalam Islam. Islam senantiasa menetapkan nilai-nilai murni dalam hidup setiap insan. Islam senantiasa ingin menerapkan nilai-nilai murni di dalam setiap insan. Islam senantiasa mengajar manusia untuk berbaik kepada semua orang. Tak cukup hanya berbuat baik kepada Allah dalam pengertian ibadat yang sempit.
ibadat khas, salat, puasa, dan lain-lain. Tapi kita juga mesti berbuat baik, berbuat ihsan kepada sesama makhluk. Malah bukan hanya kepada manusia, juga kepada makhluk yang bernama hewan. Lebih-lebih lagi kepada sesama mukmin, sesama muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi minal khair." Rawahul Bukhari wa Muslim. Terjemahan ringkasnya, Nabi bersumpah demi diriku di tangan Allah. Demi diriku di tangan Allah. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga dia mengasihi, mencintai saudaranya, berbuat baik kepada saudaranya sebagaimana dia kasihi dan berbuat baik terhadap dirinya sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menafikan iman orang tersebut sehingga dia buat baik pada orang lain sebagaimana dia mau orang lain berbuat baik pada dirinya, atau sebagaimana dia mau dirinya ini baik, dia juga mesti berusaha untuk berbuat baik pada orang lain. Dengan kata lain, jangan jadi orang yang selfish. Jangan jadi orang yang ego. Jangan jadi orang yang mementingkan diri saja. Kita kena pikir juga kebaikan untuk orang lain. Antara sifat mulia atau nilai murni seorang Islam kepada saudaranya yang lain adalah saling bantu-membantu antara sesama. Saling bantu-membantu. Jika kita lihat saudara kita ditimpa oleh musibah, susah, kita hendaklah bantu semampu yang boleh. Cuma makna bantu ini, sedekah ini, infak ini, tidak hanya terbatas kepada harta yang bersifat fizikal, tapi juga bantulah orang lain dalam hal-hal kerohanian. Jika imannya tidak mantap, perkemaskan imannya. Jika salatnya tidak betul, betulkan salatnya. Ini dekat Ramadan. Kalau Ramadannya, puasanya tidak sempurna, ajar mereka, bantu mereka. Bila dia bertanya tentang sesuatu perihal agama, jawab semampu yang boleh. Itu makna infak. Itu makna sedekah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam atau riwayat, apakah ini dari Nabi atau dari sahabat, Ustaz tidak begitu pasti, tapi maknanya betul. Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi,
Siapa yang mempunyai ilmu pengetahuan, maka bersedekahlah dengan ilmu pengetahuannya itu. Bantu. Inilah antara lain tujuan Ustaz rehat dari online, pergi keluar Kuala Lumpur untuk menyebarkan ilmu sekedar termampu. Semua itu adalah sedekah. Namun demikian, apakah kita benar-benar faham maksud sedekah? Sedekah luas maknanya. Itu sebabnya bila kita berpindah kepada konsep sedekah, sedekah dalam Islam sangat luas. Tidak tertumpu hanya dengan wang ringgit. Konsep sedekah dalam Islam meliputi semua bentuk pemberian. Sampai-sampai kita senyum pun, kata Nabi, itu adalah sedekah. Kita menolong seseorang mengangkat barangannya ke atas kenderaan, itu juga sedekah. Membuang duri dari tengah jalan agar orang yang lalu tidak tersandung, tidak terpijak benda-benda tajam, lalu kita buang, juga sedekah. Luas makna sedekah. Itu sebabnya pada halaman 2, sedekah boleh dikupas atau diterangkan mengikut 4 aspek. Apa dia 4 aspek itu? Sedekah ditinjau dari sudut bahasa. Sedekah menurut istilah Al-Quran. Sedekah menurut istilah hadis Nabi, sunnah Nabi. Dan yang keempat, sedekah menurut pandangan para ulama. Itu sedekah. Menurut bahasa, sedekah dari kata sadaqah, benar. Boleh membawa makna benar, sadaq. Boleh membawa makna lurus. Boleh dengan makna seseorang yang mempunyai sifat yang terpuji, seperti Abu Bakar As-Siddiq. Sedekah juga boleh membawa makna memberi sesuatu kepada fakir miskin. Itu bila menurut bahasa. Sedekah menurut Al-Quran selalu membawa makna zakat. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat At-Taubah ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Khudh min amwalihim sadaqah tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un 'alim. Ambillah sebahagian dari harta mereka guna sebagai sedekah. Sedekah di sini dengan makna zakat. Supaya dengannya engkau membersihkan dan mensucikan mereka. Dan berdoalah untuk mereka. Sesungguhnya doamu itu menumbuhkan ketenteraman jiwa bagi mereka. Allah Maha mendengar, Maha mengetahui.
Juga di dalam firman Allah, sedekah dengan makna zakat, kita boleh lihat pada ayat 60 surat At-Taubah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubihim wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Kita selalu dengar ayat 60 An-Nisa ini. Innamas sadaqatu, sesungguhnya zakat itu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafatu qulubuhum wal mu'allafati qulubuhum. Zakat itu adalah untuk orang fakir, miskin, amil, dan orang yang dijinakkan hatinya, mu'allaf, dan seterusnya. Itu bila ditinjau sedekah menurut Al-Quran. Al-Quran, kata-kata sedekah selalu merujuk kepada zakat. Adapun sedekah menurut sunnah sangat luas, seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Ustaz bacakan hadisnya. Antara lain, ta'dilu bainal itsnaini sadaqah. Kamu bersikap adil terhadap dua orang, itu juga sedekah. Maknanya ada nilai pahala. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alaiha aw tarfa'u lahu 'alaiha mata'ata. Sedekah. Kalau kamu menolong seseorang mengangkat barang ke atas kenderaannya atau menurunkannya dari kenderaan, kamu tolong. Itu juga adalah sedekah. Sebagaimana pertolongan kita, umpamanya orang yang pakai wheelchair mau naik ke atas bas, kita tolong angkat. Itu juga sedekah. Wal kalimatut thayyibah sedekah. Kata-kata yang baik, sopan santun dalam bercakap, lemah lembut, itu juga sedekah. Wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqah. Setiap langkahmu menuju ke masjid, menuju ke surau untuk salat berjamaah, sedekah. Wa tumitul adza anit tariqi sadaqah. Dan kamu buang duri yang tajam dari jalan raya dengan ikhlas, tak mau orang lain terpijak, itu juga ada nilai sedekah. Malahan Ustaz pernah sebut sebelum ini, Ustaz tidak sebut di sini. Sabda Nabi, kamu menggauli istrimu dengan makna jima', melayan dengan mesra pasangan hidupmu, itu juga adalah sedekah. Lalu sahabat yang tidak begitu faham bertanya, apakah dalam hal itu juga ada nilai pahala ya Rasulullah? Mengadakan hubungan kelamin dengan istri? Apakah juga ada nilai pahala atau sedekah ya Rasulullah? Nabi tanya kepada sahabat, bagaimana jika kamu memuaskan nafsu seksmu dengan wanita jahat, maaf cakap, pelacur? Apa hukumnya?
tentu saja dapat dosa, tentu saja haram ya Rasulullah. Lalu Nabi jawab, itu sebabnya bila kamu memuaskan nafsumu dengan istrimu yang halal, sehingga dia merasa puas, kamu juga merasa puas secara halal, itu juga ada nilai sedekah. Allahu Akbar. Begitu luas makna sedekah menurut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang keempat, sedekah menurut pandangan para ulama. Ini sangat luas. Sangat luas. Antara lain kata Ibnu Hajar, sesungguhnya perkataan sedekah digunakan kepada zakat. Itu menurut Ibnu Hajar. Kita tadi dah jelaskan. Itu menurut istilah Al-Quran. Namun ada juga yang tidak setuju dengan pendapat itu. Ibnu Hajar berpendapat sedekah merujuk kepada zakat. Tapi pandangan beliau tidak disetujui oleh ulama yang lain. Sebab sedekah membawa makna yang sangat luas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang bahagian akhir, kita ingin bezakan apa beza sedekah dengan infak dan dengan wakaf. Ada perbezaannya. Ramai antara kita masih lagi keliru dan tidak pasti apakah membezakan antara sedekah, infak dan wakaf. Sedekah, infak dan wakaf. Barangkali banyak di antara kita yang keliru. Adakah ketiga-tiga istilah itu merujuk kepada perkara yang sama? Atau setiap daripada istilah itu mempunyai pengertian yang berbeza? Coba kita ulas sedikit tentang perbezaan tiga istilah tersebut. Sedekah, infak dan wakaf. Jika kita lihat di awal pembicaraan tadi, kita telah mengupas dengan panjang lebar maksud sedekah dari sudut bahasa, menurut Al-Quran, menurut sunnah dan pandangan para ulama. Sama ada pemberian itu dengan makna pemberian kerohanian atau yang bersifat physically. Okey, sedekah kita dah bahas terdahulu. Adapun makna infak, iaitu membelanjakan harta kepada orang yang berhajat. Pertama-tama perkataan infak ini dalam Al-Quran, ia terdapat pada ayat 3 surat Al-Baqarah ketika menyebut ciri-ciri muttaqin. Siapa itu orang-orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang bertakwa itu ialah orang-orang yang beriman dengan perkara ghaib. Yang kedua, mereka mendirikan salat. Yang ketiga, mereka infak terhadap rezeki yang Allah telah anugerahkan kepada mereka. Ustaz selalu ulas ayat ini
Inilah ciri-ciri utama orang-orang yang bertakwa. Pertama sekali tentang akidah. Iman kepada yang gaib itu persoalan akidah. Itulah yang Ustaz sebutkan semalam. Di dalam pertemuan Majlis Ilmuwan Nusantara, MIN, Majlis Ilmuwan Sementara, atas inisiatif Mufti Perlis, ilmuwan Nusantara ini yang cenderung kepada sunnah diundang ke Perlis untuk membincangkan dua perkara utama. MIN yang pertama ini membahas tentang pemurnian akidah. Yang kedua, tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa. Ustaz sebutkan semalam khasnya tentang persoalan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana yang Ustaz sebut selalu, pembelajaran Islam di Nusantara ini berbeza dengan manhaj pembelajaran Islam oleh Rasulullah kepada para sahabat. Pembelajaran Islam di Nusantara bermula biasanya dengan syariat. Salat, puasa, zakat, haji. Itu sebabnya umat Islam Nusantara banyak tahu tentang rukun syarat, perkara yang boleh membatalkan salat, rukun syarat, perkara yang boleh membatalkan puasa, zakat, haji, umrah. Tapi bila ditanya apa syarat, rukun, perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat, banyak yang kabur. Padahal urutan rukun Islam itu dua kalimah syahadat dulu. Itu sebabnya kata Imam Ibn Al-Qayyim, ibadat-ibadat yang tertera dalam rukun Islam, salat, puasa, zakat, haji, besar kemungkinan tidak diterima oleh Allah bila tidak memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Syarat pertama, ikhlas lillahi ta'ala. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ingin salatmu diterima, mestilah salat lillahi ta'ala. Puasa, zakat, haji, umrah, semua bentuk ibadat mesti ikhlas lillahi ta'ala. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua, semua ibadat-ibadat tersebut, salat, puasa, zakat, haji, umrah dan lain-lain, mestilah ikut panduan Rasulullah, Nabi Muhammad. Syarat ittiba'ur Rasul itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Begitu kata Imam Ibnul Qayyim ketika mengulas hikmah urutan mengapa dua kalimah syahadat dahulu. Tapi justru dua kalimah syahadat tidak diambil perhatian serius oleh masyarakat Nusantara. Bukan salah masyarakat, bukan salah orang awam, tapi cara guru-guru agama mengajar Islam kepada jemaahnya
memang betul mengucap dua kalimat syahadat, tapi hanya di mulut saja. Tapi tidak dibahas berapa rukun dua kalimat syahadat. Berapa rukun kalimat tauhid la ilaha illallah. Berapa syarat la ilaha illallah. Berapa rukun Muhammadur Rasulullah. Pada umumnya kabur. Nah, karena kekaburan itulah kita lihat banyak orang yang beribadat, salat tak tinggal, puasa, ditambah lagi puasa sunat, haji, umrah berkali-kali, tapi syirik masih buat lagi. Karena apa? Karena asyhadu an la ilaha illallah tak mantap. Bid'ah masih buat lagi. Padahal cara ibadat itu tidak diajar oleh Nabi. Apa sebab? Karena wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tidak diajar dengan mantap apa rukunnya. Alhamdulillah hadirin dan hadirat, kita yang ikut kuliah online, yang pernah belajar dengan Uday sejak puluhan tahun, Uday dahulukan itu dulu. Itu yang Ustaz sampaikan kepada Majlis Ilmuwan Nusantara semalam. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat perintah salat sempena Isra' Mi'raj. Setelah Isra' Mi'raj baru ada salat. Puasa pula setelah hijrah di Madinah. Zakat, haji, umrah itu di Madinah. Di Makkah hanya ada salat. Itu pun pada tahun yang ke-12. Tahun 13. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Nabi tanamkan asyhadu an la ilaha illallah. Iman pada Allah. Iman pada Quran. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iman, aku ini Rasulullah. Iman pada sunnahku. Itu tak ditanam dulu oleh banyak guru di Nusantara. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz perlu sebut perkara itu sebenarnya untuk memurnikan kita punya akidah. Kita kena mantapkan dulu dua kalimat syahadat. Ini sebagaimana yang Ustaz sebut, mula-mula buku yang Ustaz tulis adalah hakikat dua kalimat syahadat. Baik. Berbalik kepada ayat 3. Allah Subhanahu wa taala sebut tanda-tanda utama orang-orang yang bertakwa, orang beriman, iman pada yang gaib. Maknanya akidahnya bagus. Terutama iman pada Allah, iman pada Rasul. Dan rukun iman yang 6. Yang kedua, dirikan salat. Perbaiki hubungan baikmu antaramu dengan Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, yang ketiga pula infak. Iaitu kamu mesti berbuat baik kepada makhluk lain. Infak. Bantu mereka. Beri mereka pertolongan. Perkataan yunfiqun dalam ayat ini menurut Imam At-Tabarani membawa makna zakat dan memberi nafkah kepada ahli keluarga. Itu namanya nafkah wajib, zakat wajib. Memberi saraan hidup kepada ahli keluarga juga wajib. Namun demikian juga termasuk di dalam yunfiqun itu infak sunat. Seperti yang kita sebutkan tadi. Luas maknanya. Nah, sampai sekarang kita kepada masalah wakaf. Sedangkan wakaf pula dari sudut bahasa membawa makna menahan sesuatu. Wakaf dalam istilah tajwid berhenti, stop.
Sebab wakaf menahan harta yang boleh diambil darinya manfaat beserta mengekalkan ain harta tersebut. Kalau ada orang beri wakaf untuk pembinaan masjid, untuk membina madrasah, wakaf. Memberi sebidang tanah untuk dibuat rumah anak yatim, masjid, surau. Wakaf dengan makna kita yang menerima wakaf mesti dapat menahan diri. Tidak boleh kita jual beli. Pindah milik tak boleh. Apalagi memiliki untuk diri sendiri dan keluarga, tak boleh. Wakaf makna asalnya terhenti. Sebagaimana yang diserahkan oleh orang yang memberi wakaf. Tak boleh pindah milik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira untuk pagi ini Ustaz merasa agak sedikit capek, penat, letih setelah bepergian selama 10, 11 hari, 12 hari. Sampai di sini dulu dan Ustaz akan sambung dengan menjawab beberapa soalan.